פיין, זאגט די הייליגע משנה, יעצט האלט מיר דא דף קמ"ו עמוד א', מ'גייט לערנען צוזאמען היינט, ספעשל, ספעשל עדישן, לאמיר, זאגט די הייליגע משנה. סאו נעכטן האבן מיר געזען די גאנצע סוגיא פון, סאו נעכטן האבן מיר גערעדט פון ירושה, דאס איז די אמת, רייט? און נעכטן האבן מיר גערעדט וואס געשעט ווען שושבינות וואס די טאטע האט געהאט געשיקט קומט צוריק, אפאר מהלכים אין די גמרא, אפשר רעדט מען אפילו נישט אויב עס קומט צוריק, אפשר רעדט מען פון צוריק צאלן, צוריק נעמען, א יבם, געשטארבן, בקיצור, מי שמת סוגיות. דא רעדט מען נישט מי שמת. דא, און נאכדעם, אגב דעם איז די גמרא אריינגעגאנגען אין א סוגיא פון פון יכולה אשה שתאמר תנו לי בעלי ואשמח עמו, תנו לי שושביני ואשמח עמו, איז איז דאס די שאלה הו בראוק אפ די מערידזש, די אינגעידזשמענט, שוין בעצם ס'איז א אינגעידזשמענט וואס איז א אירוסין, הו בראוק, הו איז ריספאנסיבל, איז עס ווייל ער איז געשטארבן, זי איז געשטארבן, פיין. מענין לענין גייען מיר דא אריין אין אונזער סוגיא און דאס איז סבלונות, יעצט סבלונות און שושבינות זענען זייער אנדערע זאכן. שושבינות איז וואס איך אלס א פרענד געב פאר מיין חבר אדער די טאטע פון די חתן אדער די חתן לכבוד זיין מערידזש, און ער האט מיר געזען אויב איך האב חתונה די זעלבע סארט אוו מערידזש, די ערשטע מערידזש מיט א בתולה, מיט איין פרוי, אין די שטאט, די אלע זאכן, דארף ער מיך עס צוריק צאלן, און ער מוז, ער איז מחיוב, און איך קען אים נעמען אין דין תורה, אפילו אויב ער איז נישט אנגעקומען צום חתונה צום סוף, וואטעווער, די אלע זאכן. איצטער, א חתן שיקט פאר די כלה, חוץ פון דעם וואס מען געבט א רינג, לאמיר זאגן, מען געבט א רינג, אדער קענסט געבן עניטינג פאר קידושין, אבער לאמיר זאגן א רינג, חוץ פון דעם שיקט מען מתנות, איז די מתנות דא פארשידענע מיני מתנות, ס'איז דא מתנות וואס, דזשולערי למשל, וואס דאס איז מתנות אדער א מיקסער, אדער, היינט מסתם שוין נישט קיין שיינע זאך צו שיקן א מיקסער, סאו, ס'איז דא מתנות, שיינע מתנות וואס מ'קען שיקן, און. חוץ פון דזשולערי מיט די מיני מתנות איז דא אנדערע מתנות, און דאס מתנות זענען פערישעבלס, סאיז דא נאן פערישעבלס און ס'איז דא פערישעבלס, יעצט נאן פערישעבלס אזוי ווי דזשולערי וכל כיוצא בו איז קען מען איז קען מען הערן אז די סיבה וואס איך האב דיך געגעבן די דזשולערי איז אז זאל זיין חתונה געהאט צו מיך, האסט האבן שיינע דזשולערי, אז איך האב געקויפט פאר מיין ווייב שיינע דזשולערי, דאס איז נישט פשט איך האב געקויפט ס'איז אנדערש אבער ווען מ'קויפט פערישעבלס, ווייל איך קויף פערישעבלס איז נישט פשט אז איך קויף עס ווייל דו וועסט אריין קומען אין מערידזש מיט דעם, ניין ס'איז ווייל יעצט חתן כלה, יעצט קען איך באשטיין אז דיך צו געבן מתנות, אבער ס'איז זייער אנדערע מיני מתנות, רייט? פיין. סאו, לאמיר גיין אזוי, השולח סבלונות, יעצט די מתנות וואס מ'שיקט פאוסט די אינגעידזשמענט, פון צווישן די אינגעידזשמענט און די חתונה, דאס הייסט סבלונות. יעצט, איינע פון די זאכן וואס מ'פלעגט טון איז, אז די חתן איז געקומען ברענגען די סבלונות, און ער האט געמאכט א גרויסע פארטי ביי די שווער אינדערהיים. יעצט, דאס האט געהייסן א סעודת חתן. סאו די גרויסע פארטי, פיין. נאכדעם האט מען געמאכט נאך א סעודה וואס דאס האט געהייסן סעודת סבלונות. די חתן מאל וואס מען מאכט אין פארשידענע פלעצער, דאס איז א שטיקל זכר צו די סעודת סבלונות. אין אשכנז האט עס געהייסן סעודת סבלונות. געווען די נאכט פאר די חתונה, אדער די מוצאי שבת פון די אויפרוף מיין איך, איז געווען א סעודת סבלונות, דארט איז געווען א גרויסע פארטי, די חתן מיט זיינע פרענדס, די כלה מיט אירע פרענדס, בקיצור מ'האט געטאנצן דארט יום הולדת. וואס? יא יא משהו אזוי. ס'איז נישט א, ס'איז א, ס'איז מער אזוי ווי א, איך וויל נישט אריין אין אלע מנהגים וואס דא האט זיך אפגעטון ביי די ביי די דאס, ס'איז געווען אינטערעסאנט אבער, אבער זייער אינטערעסאנטע זאך. חתן כלה, איך מיין חתן כלה האבן געטאנצן מצוה טאנץ, אבער יא יא יא. נאכאמאל, איך געדענק אזוי, די חתן איז געזעצן אין איין צימער, די חתן מיט זיינע פרענדס זענען געזעצן אין איין צימער, די כלה מיט אירע פרענדס זעצן אין א אנדערע צימער, נאכדעם האט יעדער געטאנצן, כל אחד לוקח אשתו, איי דאנט נאו, בקיצור, מ'דארף נאכקוקן, מנהג ורמייזא, מ'דארף קוקן, אין מנהג ורמייזא שם שם. ניין ניין, דאס איז שוין געסטאפט פיר פינף הונדערט יאר צוריק געסטאפט. קיצור אבער דאס איז וועגן דעם למשל אין טשערנאבל, טשערנאבל איז דא נאך אלץ א חתן מאל. און זענען מורא'דיג מקפיד אויף דעם, און די אמת איז זיי זענען נישט ראנג, ווייל ס'איז א אלטע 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 מנהג, זייער א חשוב'ע מנהג, ס'גייט צוריק צו די צייטן פון די גמרא, איז דא אזא, יא, פיין, ס'איז א אלטע מנהג, די ישמח משה איז געווען מורא'דיג קעגן דעם, יעצט פארוואס זאל מען עס מבטל ווערן פאר די זעלבע סיבה וואס מצוה טאנץ איז בטל געווארן איבעראל, איז ווייל די עכטע ארידזשינעל מצוה טאנץ האט מען דאך שוין געשמועסט איז בטל געווארן נאטירליך, די מצוה טאנץ וואס אונז מאכט מיר היינט זכר למקדש כאילו, איז סתם צו מאכן א זכר למקדש כאילו האבן געהאלטן וואס איז די פוינט? אה, דארף מען אריינגיין וויאזוי מצוה טאנץ האט אמאל אויסגעזען און וויאזוי זעט דאס היינט. פיין, נישט פאר יעצט. הדא דכתיב נישט פאר יעצט. אה נאך אמאל. דאס איז א זכר צו די גמרא סעודת סבלונות. נאכאמאל, די גמרא איז, ניין די גמרא האט נישט מיט דעם, די גמרא איז שוין א חתונה געהאטע פרוי, ס'איז צוויי אנדערע זאכן. ס'איז א אירוסין. נו יא אבער אמאל די אירוסין איז געווען א אשת איש, היינט די אירוסין איז גארנישט, סתם א הסכם אז מ'גייט איין טאג חתונה האבן. זאגט די הייליגע גמרא, די קאווע היינטיגע, דאס זאל איך יא זאגן, וואס? אירוסין און קידושין אין די גמרא איז די זעלבע זאך. פיין, זאגט די הייליגע גמרא, מ'האט נאכנישט געענדיגט, מ'האט אפילו נאכנישט געלערנט די ערשטע הלכה אין די משנה, השולח סבלונות לבית חמיו, שלח שם מאה מנה, ער האט געשיקט דארט מאה מנה, מאה מנה איז אויב א מנה איז א הונדערטער איז מאה מנה 10,000, יא? ואכל שם סעודת חתן אפילו בדינר, אפילו פאר א סינגל. סאו די מאה מנה, די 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 מתנה וואס ער האט געשיקט האט געקאסט 10,000 דאלער, און די סעודה וואס ער האט געגעסן האט געגעסן א דאלער. אבער אפילו הכי, אינו נגבה. מיני אפילו לאמיר זאגן אויב די מערידזש ווערט אויס, מאיזה סיבה שיהיה, לאמיר זאגן זי שטארבט. זי שטארבט וויל ער צוריק נעמען די סבלונות, און די הלכה איז אז אפילו ער האט געברענגט סבלונות ווערט 10,000 און ער האט געגעסן א דאלער, איז דעמאלטס זאג איך אז מיט דעם וואס ער האט דארט געגעסן די סעודה האט ער שוין הנאה געהאט, און ער האט הנאה פון די זאך, און וועגן דעם האט ער געברענגט א מתנה, בקיצור ער קען שוין נישט צוריק נעמען. לא אכל שם סעודת חתן הרי אלו נגבין. שלח סבלונות מרובים שיחזרו עמה לבית בעלה. ער שיקט אסאך סבלונות וואס דאס זאל מיטקומען מיט איר צו איר מאן, זאת הרי אלו נגבין, אפילו אויב ער האט געגעסן אזא סעודה. סבלונות מועטין שהשתמש בהן אביה אין נגבין. ס'איז א שטיקל, לאמיר זען, די גמרא וועט מסביר זיין די משנה. אמר רבא, דווקא דינר. ס'מוז זיין אז די סעודה וואס ער האט דארט געגעסן ביי די שווער אינדערהיים איז געווען ווערט א דאלער, א סינגל. ער האט געשיקט א מתנה ווערט 10,000, אבער די סעודה געדארפט זיין ווערט א סינגל. אבל פחות מדינר לא, זאגט די גמרא פשיטא, דינר תנן. מהו דתימא הוא הדין אפילו פחות מדינר ואל תתנו דינר אורחא דמילתא קתני, קא משמע לן אז ס'דארף זיין דווקא א דינר. יא. איז טאקע אביסל א חידוש, ווייל יא מ'רעדט דאך פון א סעודה וואס ווערט 10,000, וואס איז א חילוק צו ס'איז א דינר צו seventy five cent, יא? אבער זעט זיך אויס אז איך זאג אז ווען ער האט הנאה געהאט האט ער מוחל געווען, ווייניג ווי א דינר, דאס איז לצנות, דאס איז גארנישט, ממילא און ממילא נישט וועגן דעם האט זיך אים שוין געלוינט די מתנה. די גמרא אכל תנן, שתה מאי, אין די משנה שטייט ער האט געגעסן, וואס ער האט נישט געגעסן, ער האט געטרינקען. okay, הוא תנן, אז ער האט געגעסן, שלוחו מאי, וואס ער האט נישט אליין געשיקט, ער האט געשיקט מיט א שליח און די שליח האט געגעסן, לאמיר זאגן. שם תנן, שגר לו מאי, meaning אין די משנה שטייט אז אויב ער עסט אין די הויז, דעמאלטס איז ער מוחל. וואס איז אויב ער טרינקט? אדער אויב נישט ער איז א שליח, וואס אויב ס'איז נישט אין הויז, מ'האט אים ארויסגעשיקט א סענדוויטש און ער האט געגעסן, וואס איז דעמאלטס? די הלכות האט ער אויך מוחל געווען, די אלע cases נישט? זאגט די גמרא, תא שמע, אמר רב יהודה אמר שמואל, מעשה באדם אחד ששגר לבית חמיו מאה קרונות של כדי יין וכדי שמן של כלי כסף וכלי זהב וכלי מילת. קענסט דיך פארשטעלן הונדערט וועגענער פון פעסער וויין, אויל, כלי כסף, כלי זהב, מילת איז טייערע וואל, ו. ורכב בשמחתו והלך ועמד על פתח בית חמיו. און ער איז געגאנגען, ס'איז געווען א שמחה, קענסט דיך פארשטעלן, ער איז געגאנגען אויף זיין פערד, א גרויסע שיינע ווייסע פערד מסתם, און ס'איז געווען א מורא'דיגע שמחה. והוציאו כוס של חמין ושתה ומת. פיין. ער האט געטרינקן, מ'האט אים ארויסגעשיקט דארט א טיי, און ער האט עס געטרינקן, און איז אראפגעפאלן פון פערד און געשטארבן. וזו הלכה העלה רב אחא שר הבירה לפני חכמים לישא. סאו רב אחא שר הבירה איז דאס זייער א פריערדיגע מענטש, איינער וואס האט נאך די טיטל שר הבירה מיינט אז ער איז נישט פון היינט. שר הבירה איז א טיטל וואס מענטשן האבן געהאט אין די בית המקדש, זיי זענען געווען sort of די chief of staff אין די בית המקדש, ס'איז דא יועזר איש הבירה ווערט דערמאנט אין משניות, ס'איז דא פארשידענע מענטשן מיט די טיטל איש הבירה. שר הבירה מיין איך צו זאגן. קיצור. איז ער טאקע אין די צייטן פון די סנהדרין אין אישי שוין, סנהדרין איז שוין נישט געווען אין ירושלים דעמאלטס, אבער דאס איז way back, דאס איז צייטן פון בית המקדש נאך, ואמרו סבלונות העשויות לבלות אין נגבין, שאין עשויות לבלות נגבין. אה, האבן זיי געזאגט אזוי, סבלונות וואס meaning א סעודה, די הלכה אז ווען איינער עסט א סעודה איז ער מוחל, דאס איז נאר אויף סבלונות העשויות לבלות, העשויות לבלות, סבלונות וואס זענען perishable, זענען געמאכט צו אויסגענוצט ווערן, למשל מסתם די כדי יין און די כדי שמן, כדי יין און כדי שמן, קען זיין דאס, כ'ווייס נישט, דעמאלטס איז כדי יין כדי שמן קען זיך האלטן זייער לאנג, so אבער perishables. רייט, סאו ס'נוצט זיך אויס, איז אזוי, פערישעבלס איז די הלכה, דאס גייט נישט צוריק, איינער געגעסן א סעודה איז ער מוותר אויף די פערישעבלס, אבער אויף די כלי זהב, כלי כסף, כלי מילת, דאס איז נאן פערישעבלס און דאס גייט צוריק גיין אפילו ער האט יא געגעסן א סעודה. זאגט די גמרא האלד א סעקאנד, למעשה זעה איך אז טרינקן א גלאז דאס איז א געגעסן א סעודה, ווייל סוף כל סוף וואס איז די שאלה דא? די שאלה דא איז, איז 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 האט ער האט ער געגעסן א סעודה אדער נישט? יא, עס איז ער געגעסן א סעודה. זאגט די גמרא, אמר רב אשי, אה ניין איז די גמרא וויל וויסן נישט צו טרינקן אדער עסן, שמע שמע מינה אפילו שתה, שמע מינה אפילו פחות מדינר, יא, צוויי פון די זאכן קען מען סאלוון, סיי טרינקן און סיי פחות מדינר. זאגט די גמרא ניין, טרינקן קענסטו יא סאלוון, אבער אמר רב אשי מאן לימא לן דלא שחקי ליה למרגניתא דשויה אלפא זוזי ואשקה. זעהסטו פון דא, זאגט די גמרא ניין, היינט מען קען ס'דא אזא זאך אז מען לייגט ארויף אויף סטעיקס, איך מיין אין דובאי, אבער מען לייגט גאלד ליף לייגט מען ארויף אויף די סטעיקס. אה, איז דא וואס לייגן ארויף גאלד ליף, אזוי איז די מנהג אין געוויסע פלעצער. זאגט די גמרא קען זיין מען האט דא אריין געקראשט אין די טיי גאלד ליף, ס'איז דא, כ'מיין ס'איז דא וויסקיס, ס'איז דא זייער טייערע וויסקיס וואס האבן גאלד ליף אינעווענדיג. אזעלכע פלעיקס. איז איז די גמרא קען זיין, ווער זאגט אז אפילו פחות מדינר? קען זיין דאס איז א גראדע פחות מדינר ביי די וועי איז נישט געווען איינע פון אונזערע שאלות. ס'איז יא געווען, נאר דער מגיד שיעור האט עס אויסגעלאזט. שטייט אזוי, גיי צוריק צו די ערשטע שאלה. ניין, ס'איז נישט געווען. ניין ניין, ס'איז נישט געווען. מ'האט שוין געסעטלט, מ'האט שוין געסעטלט. פיין. זאגט די גמרא, ניין, ערשטנס קען נישט זאגן פחות מדינר פארוואס? ווייל קען זיין מי לימא דלא שחקי ליה למרגניתא דשויה אלפא זוזי ואשקה. פיין. זאגט די גמרא אבער שמע מינה אפילו שגרו לו. אפשר זעסט דאך מ'האט אים געשיקט, זאגט די גמרא דמי כל פתח בית חמיו כבית חמיו דמי. שגרו לו מיינט מ'האט אים געשיקט ווייט אוועק, דא איז ער געשטאנען אינדרויסן ביים טיר, איז אפשר די פעטיאו הייסט נאך א דין פון די בית חמיו ממילא קענסטו פון דעם נישט סאלוון. פיין. איבעיא להו. מהו שישלש מהו שישלש. אקעי, א גוטע שאלה. נו וואס וואס זאגט די עולם? אה, איך ווייס אויך נישט. ניין, דאס איז זיך סתם זיך ארויסדרייען, ווער זאגט? אה, די רי"ף און די רא"ש, אקעי פיין. נו וואס מיינט עס אבער? זיך סתם זאגן מיינט נישט גארנישט. איך מיין אז ס'מיינט אז אויב ס'איז נישט געווען ווערט א דינר, ניין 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 איין מינוט. אה, יא, סאו ס'מיינט אזוי. ס'מיינט, לאמיר, אקעי, מינינג, די שאלה איז אזוי, אויב כ'האב געגעסן א דינר, בין איך מוחל אויף די גאנצע נכסים. איז וואס אויב איך עס דריי, א סעווענטי פייוו סענטס? סאו סעווענטי פייוו סענטס מוז נעמען איך בין נישט מוחל די גאנצע, אבער אפשר בין איך מוחל סעווענטי פייוו פערסענט פון די נכסים. רייט? מינינג, ווען איך עס א דינר, שטייט, וואס? וואס? נאכאמאל, ווען איך עס א דינר, בין איך מוחל אויף אלע נכסים. מינינג מיט די הנאה וואס איך האב, בין איך מוחל אויף מיינע רעכטן צוריק צו בעטן די געלט. סאו אויב איך עס, סאו אונז האמיר געזען אנהייב, ווייניגער פון א דינר, דינר דווקא, אזוי שטייט די גמרא די ערשטע זאך, דינר דווקא. וואס איז אויב איך האב געגעסן סעווענטי פייוו סענטס? איז דעמאלטס בין איך גארנישט מוחל, און דעמאלטס קען איך צוריק נעמען אפילו די סבלונות העשויים לבלות, אדער אדער איז סעווענטי פייוו פערסענט ווי איך מאך די רעישיאו, איך זאג די גאנצע בין איך מוחל פאר א גאנצע דינר, סאו סעווענטי פייוו בין איך מוחל פאר סעווענטי פייוו סעווענטי פייוו סענט. וואס? דאס מיינט שישלש. שישלש מיינט רעישיאו און. ווער זאגט דיך אין די פריערדיגע מעשה? ניין די פריערדיגע ניין דאס איז סבלונות שאינן עשויים לבלות. סאו סבלונות שאינן עשויים לבלות אפילו איך האב געגעסן נעמט מען צוריק סבלונות שאינן עשויים לבלות. אויב די מאן איז געשטארבן לאמיר זאגן איז איז ניין איז אזוי לאמיר מאכן דא סדר. סבלונות העשויים לבלות גייט אייביג צוריק. איים סארי, סבלונות שאינם עשויים לבלות. נאן פערישעבל, כלי כסף, כלי זהב, דזשולערי, גייט צוריק, אויב די מאן איז געשטארבן, גייט צוריק די דזשולערי, דאס איז זיכער. די שאלה איז די פערישעבל זאכן. דאס איז אזוי, אויב די מאן האט געגעסן דארט א סעודה שווה דינר, יעצט וואס אויב ער האט געטרינקן, וואס אויב איז געווען אינדרויסן פון די הויז, וואס איז געווען זיין שליח, די זאכן ווייס איך נישט, נישט איך ווייס, די גמרא ווייסט נישט, קיינער ווייסט נישט. פיין. יעצט פחות מדינר איז מען נישט מוחל אויף די אויף די סבלונות. העשויים לבלות. די שאלה איז אבער וואס איז מיט סעווענטי פייוו פערסענט? סעווענטי פייוו סענטס בין איך אויף גארנישט מוחל, אדער סעווענטי פייוו פערסענט א דינער איז הונדערט פראצענט און דאס איז הונדערט פראצענט דאס איז די ערשטע שאלה. פיין. מיין שאלה, שבח סבלונות מאי? וואס איז אויב איך האב געגעבן סבלונות פארן כלה, און יעצט די וועליו פון די סבלונות איז ארויף, איז ווער אונט די, און לאמיר זאגן יעצט איז עס געווארן אויס, דארף זי צוריק געבן די סבלונות. די שאלה איז אזוי, דארף זי צוריק געבן, יעצט לאמיר זאגן די סבלונות זענען נישט ב, די סבלונות זענען יא בעין, אבער זי קען טענה'ן, דו האסט מיר געגעבן סבלונות ווערט טויזנט דאלער, איך געב דיך יעצט צוריק סבלונות ווערט 2000 דאלער, די אנדערע טויזנט דאלער, ווי איז עס משביח געווארן אין מיין הויז? איז אויב אזוי ס'מיינס, איז אויב אזוי איך געב דיך נאר צוריק טויזנט דאלער, אדער איך געב דיר צוריק סבלונות געב מיר צוריק טויזנט דאלער. וואס איז די צדדים? זאגט די גמרא אזוי, מאי, כיון דאיתנהו לדידיה הדרא ברשות השביח, איז אזוי, אויב ס'איז בעין, דארף זי צוריק געבן די זאך בעין, איז אויב אזוי קומט דאך אויס אז ס'איז נשבח געווארן אין זיין רשות, איז אויב ס'איז נשבח געווארן אין זיין רשות, איז זיין זאך, זיין סבלונות זענען ארויף אין וועליו, קען זי אים נישט בעטן געלט, או דילמא כיון דעבדה מיגנבא ובעי שלומי ליה, ברשות דידה שביח תיקו. אן די אדער הענד, אויב ס'איז פארלוירען געווארן, דארף, און און די שידוך געווארן אויס, גייט זי אים דארפן צוריק צאלן קעש. איז אויב אזוי, אויב זי דארף אים צוריק צאלן קעש, איז פשט אזוי אז ס'איז אירס, און זי האט א חוב אז אויב ס'ווערט אויס דארף זי אים צוריק צאלן געלט. איז אויב ס'איז אירס, איז וואס ארויף אין וועליו, איז איר זאך ארויף אין וועליו. פשט איז אזוי, אויב זי האט באקומען די סבלונות, און יעצט איז עס פארלוירען געווארן, דארף זי אים צוריק צאלן טויזנט דאלער קעש, רייט? קומט אויס אז ס'איז נישט זיינס יעצט, ס'איז אירס, ס'איז אירס, און פאטענטשעל אויב ס'ווערט אויס דארף זי אים צוריק צאלן געלט, און אז דאס מיינט אז אויב ס'איז ארויף אין וועליו, אויב אזוי ווי ס'איז פארלוירען געווארן דארף זי אים צוריק געבן טויזנט דאלער, איז אויב אויב ס'איז ארויף געגאנגען אין וועליו דארף זי אים אויך ארויף געבן טויזנט דאלער, ס'איז איר זאך וואס ווערט פארלוירן, אויב ס'איז איר זאך וואס ווערט פארלוירן איז איר זאך וואס ווערט ארויף אין וועליו, דאס איז די שאלה און די גמרא האט נישט פון דעם א תירוץ תיקו. בעי רבא. סבלונות עשויין לבלות ולא בלו מאי. סאו אונז האמיר געזאגט יעצט אין די משנה אז וואס איז די גדר פון א זאך וואס גייט צוריק פאטענטשעלי? סבלונות עשויות לבלות, דאס מיינט פערישעבל סבלונות. דאס איז סבלונות וואס מען ברענגט נישט אריין אין מערידזש. סבלונות זענען געמאכט אויפגעגעסן צו ווערן אין די תקופה פון די אינצווישן די אירוסין און די נישואין. פרעגט די גמרא וואס איז אויב ער האט איר געגעבן א סבלונות, ער האט איר געגעבן א וועגו וואס איז ווערט א ריזיגע גאנצע דאס איז ווערט טויזנט דאלער די שטיקל פלייש, סאו עס איז ווערט טויזנט דאלער, און זי האט געוואוסט וויאזוי מען עידזשט עס, סאו זי האט עס געעידזשט, סאו דאס איז א פערישעבל זאך, און פערישעבל זאכן קומען נישט צוריק, רייט? יעצט, ס'איז סבלונות עשויין לבלות ולא בלו אבער, סאו ס'איז נישט בלו, איז יעצט וויל די גמרא וויסן אויב דאס באקומט א דין פון לא בלו אדער נישט. סבלונות עשויין לבלות ולא בלו מאי, תא שמע וזו הלכה אלא רבי אחא ברסינא אמר רבי ישעי' ואמרי סבלונות עשויין לבלות אין נגבין, ושאינן עשויות לבלות נגבין. נו, זאגט די גמרא מאי לאו, אף על גב דלא בלו, אז דו זאגסט דאך יעצט אז סבלונות עשויות לבלות אין נגבין, אז זאכן וואס זענען פערישעבל קען מען נישט צוריק נעמען, נו זאגט די גמרא, זעסט דאך אז טו בעד, ס'האט מיט אויב ס'איז וואס ס'איז געמאכט, איז עס געמאכט איז עס פערישעבל אינהערענטלי, איז אויב אזוי אף על גב דלא בלו, גייט עס נישט צוריק, זאגט די גמרא ניין, לא, דבלו. די ווארט איז נישט אינן עשויים לבלות, די גמרא זאגט נארמאל, דברים עשויים לבלות איז פערישן, דברים זענען נישט לבלות איז נישט, אבער אין הכי נמי, אויב איז די פרוי, די מאן יעצט געשטארבן, און ס'איז דא ביי איר א פערישעבל זאך וואס איז ווערט טויזנט דאלער און ס'האט נישט געפערישט, איז אויב אזוי גייט עס יא צוריק, זאגט די גמרא פון דעם קענסטו נישט ברענגען קיין ראיה. תא שמע, סבלונות מועטין שתשתמש בהן והיו בבית אביה אין נגבין. סאו סבלונות. וואס שטייט דא? סבלונות וואס איז געמאכט אויסצונוצן בבית אביה, און זענען געמאכט צו נוצן, און די הלכה איז, אין נגבין, איז די זעסטו דא אז אז ס'איז משמע דא אז ס'איז סבלונות עשויות לבלות, יא ס'איז תשתמש בהן בבית אביה, מינינג אזוי, דא שטייט אזוי, אויב מ'שיקט איר סבלונות וואס זי זאל נוצן ווען זי איז אין מינינג מען קען שיקן צוויי מיני סבלונות. ס'דא סבלונות וואס מען שיקט אז זי זאל עס נוצן ווען זי איז א כלה, דאס איז נארמאל פערישעבל אייטעמס. נאכדעם איז דא סבלונות וואס איך קויף אז זי זאל עס נוצן אין מערידזש, דאס איז אזויווי דזשולערי, רייט? סאו די גדר וואס איז געשטאנען דארט איז אז ס'קומט יא צוריק זאכן, סבלונות וואס וואס איז ניין, פארקערט, סבלונות מועטין שתשתמש בהן בבית אביה, אין נגבין. איז פארשטייט די גמרא אז דאס איז לכאורה בגדר. סבלונות עתידות לבלות ולא בלו, רייט? זעסט דאך אז מ'קען עס נאך צוריק נעמען, און שטייט דא אז ס'קומט נישט צוריק, און אונז האמיר געוואלט ביז יעצט זאגן אז ס'קומט יא צוריק. זאגט די גמרא תרגמא רבא ביבא וסבחתא, מ'רעדט פון אזעלכע קליינע קערטשיפס און בקיצור נישט קיין חשוב'ע זאכן, נישט סיגניפיקענט וועליו, וועגן דעם איז מען עס מוחל, יא בלו נישט בלו, יא עשויין לבלות נישט עשויין לבלות, ס'איז נישט קיין נושא בכלל, ממילא קליינע קערטשיפס גייט נישט צוריק. אמר רב יהודה אמר רב, מעשה באדם אחד ששגר לבית חמיו יין חדש ושמן חדש וכלי פשתן חדש בעצרת. אקעי, מעשה, א מענטש האט געשיקט פאר זיין כלה אויף שבועות האט ער געשיקט נייע וויין, נייע שמן, און נייע כלי פשתן. וואס מיינט חדש? וואס מיינט ניי? אבוויעסלי מיינט ניי פון די נייע יאר. און דאס איז א גרויסע חידוש, ווייל שבועות צו האבן וויין פון די נייע יאר, ס'וואקסט דאך ערשט, ס'איז ערשט יעצט רייפען די טרויבן. זאכן רייפענען ערשט אין די זומער. און ווי קענסטו יעצט שוין האבן נייע וויין? בקיצור, זאגט די גמרא מאי קא משמע לן, איבעית אימא חשיבותא דארץ ישראל קא משמע לן, אז קוק די חשוב'ע זאכן אין ארץ ישראל, אין ארץ ישראל שבועות קענסטו שוין האבן נייע פשתן, נייע וויין, נייע אויל. ואיבעית אימא דאי טעין טענתיה, דאי טעין טענתיה טענה. אז אויב ער טענה'ט אז ער האט צוגעשטעלט אז ער טענה'ט אז ער האט געשיקט יין ושמן ופשתן חדש, און ווען ער באקומט, ער בעט עס צוריק איי געס, ווייל דאס איז די זאכן עידזשן און ס'איז לא בלו, און אפילו ס'איז עשויים לבלות ס'איז לא בלו, און באקומט מען עס אויך צוריק, און ער זאגט איך האב די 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 דו זעסט דא, לאמיר זאגן מ'רעדט א חודש שפעטער און דו זעסט דא נייע וויין, איך האב עס געשיקט, מענטשן גייען זאגן משוגע דו האסט געשיקט שבועות האסטו געשיקט כלי פשתן חדש און יין חדש קען נישט זיין ס'איז צו פרי, ניין, קא משמע לן, טענתו טענה. אמר רב יהודה אמר רב מעשה באדם אחד שאמרו לו אשתו טוטרנית. היא, איז ער האט געהערט אז זי קען נישט שמעקן, סאו זי האט אזא מום, און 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 אז אז זי האט נישט זי קען נישט שמעקן, א פרוי וואס קען נישט שמעקן האט נישט קיין טעיסט באדס, זי האט נישט גארנישט, און ממילא איז די הלכה איז ס'א מום און ער דארף איר אפילו נישט געבן קיין גט, יא עס איז א פשוט'ע מקח טעות. איז יעצט ער איז ער האט ער האט געוואלט טעסטן וואס די מעשה דא איז, יא ער האט שוין חתונה געהאט מיט איר, און ער האט געוואלט טעסטן וואס די מעשה דא איז, אויב ס'איז אמת, איז האט ער ונכנס אחריה לחורבה לבודקה, איז ער האט געאונט עפעס א חורבה, און ער איז אריינגעגאנגען דארט צו איר אויסצוטשעקן צו ס'איז טאקע אזוי, סאו זענען חתן כלה, מיני חתן כלה איז שוין נאך א אירוסין, און די חורבה למעשה איז עס זיין חורבה, סאו לאמיר זאגן עדים זענען געשטאנען אינדערויסן, עדים זעען ווי זיי גייען ביידע אריין אין א הויז, איז דאס א שטיקל נישואין אויפן פלאץ, יא ווייל זיי גייען אריין זענען זיך מייחד צוזאמען, איז די פאקט אז זיי זענען שוין א חתן כלה ספעשעלי, איז קען זיין אז זי גייט דא באקומען א דין נשואה, יא צוויי עדים זעען זיי גייען זיך מייחד זיין. איז אזוי, אמר לה, אין די חורבה זאגט ער איר, ריח צנון אני מריח בגרון, כ'שמעק א ריח צנון פון רעדיש, יעצט צנון איז האט זייער א שארפע טעיסט, זייער א שארפע שמעק, איז צנון איז זייער א שטארקע שמעק, און און ער האט איר געוואלט טעסטן, בקיצור זאגט ער, איך שמעק מורא'דיגע שטארקע צנון, און זי האט פונקטליך פארשטאנען וואס מען רעדט דא, האט זי געזאגט, אמרה ליה, מאן יהיב לן מכותבות דיריחו ואכלנא ביה. ווער, ווער, מינינג אזוי, ווען טעיסט, מענטשן האבן ליב זאכן וואס האבן עקסטרים שארפע טעיסט, צו עסן מיט עפעס וואס האט, דאס איז די גאנצע זאך פון א פעלעט, פון פון קולינערי, די ארט און די סייענס שבו איז צו נעמען זאכן וואס האבן עקסטרים אנדערע טעיסטס און צאמשטעלן צוזאמען, וועגן דעם זייער האט פודס לייגט מען אריין האני און זאכן ווייל ווייל די היט און די און די סוויטנעס די אלע זאכן ארבעטן צוזאמען רייט? סאו ווייל ווייל דאס איז די קאמפלעקסיטי פון טעיסט נישט נאר א בלענד טו דיימענשאנעל זאך, יא מען לייגט אריין פלעיוואר מען אינפיוזד פלעיווארס וואס זענען עקסטרימלי אנדערש און דאס טעיסט גוט, און זאגט זי אז ווער מינינג אזא אזעלכע צנון קומט אריין צו עסן מיט גוטע פיינע דזשוסי דעיטס, און בקיצור זי האט פארשטאנען צו די נושא און אויב אזוי איז זי גארנישט געווען קיין איז זי גארנישט געווען קיין טוטרנית, פיין. זאגט די גמרא נפל עלה חורבה ומתה. די חורבה איז אראפגעפאלן, איז זי געשטארבן. און דער מאן איז געקומען בעטן איר, ווי קומט אריין די מעשה דא בין איך נישט קלאר אינגאנצן, אבער פיין. כ'הער נישט. על כל פנים איז על כל פנים, ניין וועגן דאס איז נוגע א אנדערע שאלה אינגאנצן. כ'הער נישט. אה, אה, טאקע ס'קומט טאקע נישט אריין, זייער גוט. איז איז זאגט די גמרא, אמרו חכמים הואיל ולא נכנס אחריה אלא לבודקה מתה אינו יורשה. סאו איינע פון די חילוקים צווישן א ארוסה מיט א נשואה איז אז א ארוסה ירש'נט די מאן נישט און א נשואה ירש'נט די מאן יא. סאו דא, די שאלה איז אזוי, זיי זענען דא אריין אין א חורבה צוזאמען, לאמיר זאגן זיי געווען איידעם אינדערויסן, סאו דא איז דאס א נישואין, און זי געפעסט די טעסט, סאו ס'איז נישט קיין מקח טעות, איז אויב אזוי, ער וויל איר ירש'נען, ווייל סוף כל סוף איז זי זיין ווייב. זאגט די גמרא ניין, ער איז נישט אריינגעגאנגען בדעת נישואין, ער איז אריינגעגאנגען בדעת איר בודק צו זיין, איז אויב אזוי, מתה אינו יורשה. סבלונות מועטין להשתמש בהן בבית אביה, יתיב רבין סבא קמיה דרב פפא ויתיב וקאמר, בין שמתה היא בין שמת הוא. נישט קיין חילוק ווער ס'איז געשטארבן און די הלכה איז אז די סבלונות גייען צוריק. הדר הוא סבלונות הדרי. אויב די מאן ציט צוריק גייט די סבלונות גייט צוריק, אבער מאכיל ומשתה לא הדר. אקעי, מאכיל ומשתה גייט נישט צוריק. ער קען נישט צוריק בעטן די סעודה אויב ער ציט צוריק, ווייל ער קען נישט מער צוריק ציען איז ער קען נישט צוריק בעטן די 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 סעודה אדער די מאכיל ומשתה וואס ער האט געשיקט. הדרא בה איהי, זי ציט צוריק, הדרא אפילו כישי דירקא, אפילו די וועדזשטעבלס וואס ער האט וואס ער האט געברענגט צו לייגן אויפן טיש איז איז גייט צוריק ווייל ווייל זי האט צוריק געצויגן און ער האט עס געברענגט פאר מען גייט דא מאכן א סעודה מען גייט חתונה האבן אבער דו האסט סתם געגעסן מיין וועדזשטעבל סופ און דעם איז דאס נישט קיין מעשה אמר רב הונא בריה דרב יהושע ושמע לן דמי בשר בזול עד כמה בזול עד תילתא אז סוף כל סוף אז מען צאלט נישט צוריק פאר א סטעיק הונדערט פופציג דאלער מען צאלט צוריק דמי בשר בזול וויפיל איז עס דמי א דריטל, מינינג אזוי, יעדע מאל ווען איך עס אויף די עסן פון, ווען איך עס אויף דיין עסן איז דארף איך דיך נישט צוריק צאלן פול מארקעט וועליו, א מזיק צאלט נאר די דמי בשר בזול, די ביליגסטע וואס איז אויף די מארקעט, איז אויב אזוי דא אויך דארף מען נאר צאלן דמי בשר בזול. זאל מען אנהייבן די נעקסטע משנה? ניין, מ'וועט מארגן אנהייבן די נעקסטע משנה. על כל פנים, לאמיר מאכן א סיכום, אונז האבן היינט גערעדט, היינט האבן מיר געלערנט די גמרא צוזאמען, דאס איז געווען דאס. אבער וואס איז געווען די נושא היינט? סבלונות. סבלונות האבן מיר געזען אזוי, סבלונות איז אויב די מאן איז איז אזוי, ערשטנס איז דא צוויי מיני סבלונות, סבלונות וואס זענען עשויות לבלות, איין מינוט גיב מיך א סעקנד. איין מינוט, איין מינוט, איין מינוט. פון וואס רעדט מען דא? ס'איז דא אזוי, ס'איז דא צוויי מיני סבלונות, ס'איז דא סבלונות שעשויות לבלות און סבלונות שאינן עשויות לבלות. סבלונות שאינן עשויות לבלות גייט אייביג צוריק, אויב ס'גייט נישט זיין דא קיין מערידזש, מינינג אויב זיי גייען נישט עקשעלי חתונה האבן, גייט די דזשולערי צוריק, בכל מקרה, ס'גייט אייביג צוריק. יעצט, ס'איז דא נאכמער דא סבלונות שעשויות לבלות. סבלונות שעשויות לבלות איז זאכן וואס מ'שיקט פאר די כלה נישט זי זאל אריינברענגען אינדערהיים ווען מ'האט חתונה, ס'איז זאכן וואס איך מ'קויפט זי זאל ענדזשויען אין די יארן צווישן. זי איז יעצט בבית אביה, מ'קויפט איר שיינע זאכן, און דאס איז זאכן וואס זי זאל ענדזשויען. לאמיר זאגן די פרוי, די כלה גייט קיין סעמינערי, מ'קויפט איר א רענצל. דו קויפסט איר א רענצל, איז לאו דווקא דו קויפסט עס איר אז זי זאל עס אריינברענגען אין מערידזש זי זאל עס האבן נאך א סוטקעיס. דו קויפסט ווייל ווייל ס'קען זיין סוטקעיס אין סעמינערי קומט נישט צוריק גאנץ. און דו שיקסט עס נאר, יא אזוי די שטייגער, די שטייגער איז אויב די כלה פארט אויף א טריפ, נעמט מען א סוטקעיס, מ'פילט עס אן מיט טשאטשקעס און מ'געבט עס פאר די כלה. יא דאס איז א טיפיקעל זאך וואס אסאך מענטשן טוען. דאס איז סבלונות שעשויות לבלות. יא דאס איז דו קויפסט עס אן בבית אביה, זאלסט יעצט האבן, זאלסט יעצט ענדזשויען, גיין אויף א טריפ, זאלסט ענדזשויען אלע זאכן וואס מ'קויפט אין דעם, א נעק פילאו פאר די פלעין, איך ווייס נישט, אלע זאכן וואס מ'קויפט, דאס זענען זאכן וואס זענען עשויות לבלות, מ'קויפט עס נישט וועגן וועגן ווען דעמאלטס ווען מ'גייט חתונה האבן זאל זי מיט חתונה האבן מיט נאך א סוטקעיס, און ממילא אזא זאך איז אזוי, אויב האט דער חתן געטראגן די סבלונות בבית חמיו און ער האט דארט געגעסן א סעודה, אפילו די סעודה נאר שווה דינר, און די זיינע סבלונות איז געווען שווה 10,000 מאה מנה, און די הלכה איז אז ער האט מוותר געווען אויף די סבלונות שעשויות לבלות. יעצט, דאס איז אמת ווען סיי ווען ער האט צוריק געצויגן, און סיי ווען זי האט צוריק געצויגן. ווען ער האט צוריק געצויגן, יא, סיי ווען ער האט צוריק געצויגן, אה, יעצט, אבער וואס איז אויב ער האט. די סעודת חתן, ער איז אנגעקומען דארט, ער האט געברענגט א ריזיגע סעודת חתן. איז דאך אזוי, אויב ער ציט צוריק קען ער גארנישט צוריק בעטן פארשטייט זיך. אבער וואס אויב זי ציט צוריק? אויב זי ציט צוריק און זי וויל נישט חתונה האבן, איז דעמאלטס דארף זי אים ריפאנדן די גאנצע סעודה. דארף ריפאנדן די סעודה, יעצט נישט די פרייז וואס די קעיטערער האט געבעטן, נאר די פרייז, די עקשועל מארקעט וועליו, וואס איז דמי בשר בזול, וואס דאס איז א דריטל פון די וועליו, אבער דאס איז אויב זי ציט צוריק, און מען האט געזען א שיינע מעשה פון איינער וואס האט געטעסט זיין ווייב אויב זי זי דאס איז בכלל נישט אריינגעקומען, און נאכדעם האט מען געזען א אנדערע מעשה פון די מענטש וואס האט געשיקט א ריזיגע סעודת חתן און מען האט אים ארויסגעשיקט א טיי און ער איז געשטארבן, בקיצור א באנטש מענטשן זענען געשטארבן, און וואס נאך? דאס איז געווען די היינטיגע דף, און נישט חיזוק געווען א גוטע איד, עס שטייט אז שבחא דארץ ישראל איז א שיינע זאך, שבחא דארץ ישראל, אז אין ארץ ישראל די פירות זענען אזוי גוט אין ארץ ישראל אז מען קען האבן גוטע פיינע חדש, שבועות נייע וויין, נייע שמן, נייע כלי פשתן, שוין בעצרת, און דאס איז א חשוב'ע זאך.